Aql-aɣ dagi di Tunes. Nusa-d ad nili i temlilit-agi n la JSK akked l'AS Tunis. S lferḥ d ameqqran i d-nruḥ, s wul d ameqqran, i wakken ahat daɣen ad nawi une victoire tameqqrant syagi. Voilà, donc la JSK, ay anda tedda ilaq ad neddu. Axaṭer la JSK, c'est pas une équipe comme toutes les autres. La JSK, c'est un symbole, d azamul n teqbaylit, d azamul umennuɣ, d azamul n waddal. Am akken d-qqareɣ di tezlit-nni-inu, yid-m ass-a d uzekka, nekkni dayem akka, ma d urar i ɣ-d-ittawin, ma trebḥeḍ nettekka, ma txesreḍ d JSK, acḥal ɣ-isserbeḥ yisem-im. Donc déjà isem n JSK déjà d rrbeḥ. Ma ad nini JSK déjà, ccɣel nerbeḥ, xaṭer la JSK awi-d kan tella. Xaṭer il représente beaucoup de choses i Leqbayel irkelli. Donc i wass-agi ssarameɣ-asen une grande victoire. Ssarameɣ-asen ad aɣ-d-sferḥen. Ssarameɣ-asen daɣen i umecwar-agi, winat la Ligue des Champions. Ssarameɣ ad ruḥen arma d la finale, i wakken ad nefreḥ am yal tikkelt. Ssarameɣ am akka ad nemlal dagi, ad nemlil di la finale, i wakken ad nexdem tameɣra tameqqrant. Voilà, donc ad sen-iniɣ tabɣest tameqqrant, afud igerrzen i les jeunes-agi, il faut les aider. Axaṭer ma yelɛeb yiwen di la JSK, tettili la pression fell-as aṭas, aṭas. Nutni meẓẓiyit, donc ilaq ad sen-neǧǧ ad démontrin ayen, ad d-fken ayen ahat zemren ad t-id-fken sans pression. Voilà, d ayagi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ssarameɣ daɣen mazal timliliyin nniḍen, mazal ussan nniḍen, mazal ad tgerrez lḥeṭṭa, JSK ma tella ad nili. Tanemmirt-nwen.